Kita ini yuk, kita gerebek yuk Bang Rizky Pacimbulu yang mana semalam dia nggak pulang ke daerah rumahnya di Tembung, tapi dia menemani saya tidur di penginapan. Jadi saya berangkat masih tidur karena pukul 9 pagi ya. Ngorok ya guys. Jadi dia nggak pulang ke rumah Amang Borunya tapi menemani saya di penginapan ini yang berada di seputaran Amplas, Medan. Dan kita ngobrol-ngobrol bersama teman-teman di seputaran Bandara Kuala Namu ya. Insyaallah kalau nggak ada perubahan ya, LS 045 akan berangkat hari Minggu besok ya. Masih belum tahu rutenya, tapi mau balik kemungkinan bisa juga kita ke Bandung atau ke Tangerang ya, selain ke Semarang. Jadi beliau masih menunggu keputusan dari pengurus PCLS 045 dari Kogenya ya.